Halo teman-teman, jumpa lagi bersama camping belusukan. Kali ini kita sudah sampai di lokasi di mana kita akan camping malam ini. Cuaca hari ini kurang mendukung ya, lagi hujan. Semoga hujannya cepat berhenti biar kita enak bikin pondoknya. Oke teman-teman, pantau terus keseruannya. Inilah salautan teman-teman, kita mau ngambil untuk jadikan dinding. Oke.
malam ini teman-teman kita makan roti ya. Kita harus syukuri apa yang ada. Hidup di hutan itu makan apa adanya. Udah ngantuk juga, rasanya capek betul teman-teman. Sampai jumpa besok. Terima kasih Tuhan, Engkau sangat baik. Halo teman-teman, selamat pagi. Sido muncul kopi jahe. Harapan roti. Oke teman-teman, saatnya kita pulang ke rumah. Sampai jumpa di video selanjutnya.